i'ch ben, ieuenctid yn ein gwaed. La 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 la, ieuenctid yn ein gwaed. La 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 la, ieuenctid yn ein gwaed. Footlong sydd ar cheese and herbs, tai swt na roll i'r gost. Tuna melts a salad pets, a honey mustard sauce. La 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 la, a honey mustard sauce. La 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 la, a honey mustard sauce. Diod fes a packet crisps, a donuts wrth y fil. Galwch heibio cyn hap